Peb ua neej nyob thaum ua txij ua nkawm na, thaum ob leeg tseem nyob dhia rwb rhees qhov muag ntsais dub doov mas ib leeg tsis nco qab saib ib leeg tseem ceeb na. Tab sis yog ib tug tuag kiag lawm mas tseem ceeb os, yus nco, yus nco tus ntawd. Yog peb cov no ua neej, yog leej twg xav hais tias kuv tus poj niam tuag los kuv yeej tsis khib kiag, kuv tus txiv tuag los kuv tsis khib, kuv yeej tsis khuv xim kiag ntag, tuag los kav liam, mob los tsis cawm li ntag, no ces muab rau tus uas tseem khib, lawv tseem yuav cawm coj mus cawm. Tej zaum lawv coj mus cawm tsis tuag, lawv coj mus cawm cawm ciaj tuaj. Qhov peb muaj ib tug niam tsev tuaj pom muaj ib niag muaj ib tsob tshuaj nyob hauv tsev, nws hais tias ua cas koj tsob no twb ib tsob tshuaj zoo, cas koj tsis cawm yuav tuag a? Kuv tsis yuav, koj yuav koj coj mus cawm saib puas ciaj. Nws nqa tsob niag tshuaj mus tso tom tsev, nws ywg dej rau yuav chiv tso rau, tau ib hlis rov qab mus pom mas tsob tshuaj zoo zoo nkauj ntsuab xiab tawg paj txi txiv tib si. Ne, peb ua neej ua txij ua nkawm sawv daws tuag pawg lug txhua txhua lub a thiv na, tuag hlub xwb. Tuag hlub xwb, tsis tau txais kev hlub, tu siab. Muaj ib co mas yeej kho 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 txaus mas tuag, tab sis muaj ib co yeej tsis kho thiaj tuag xwb na. Yog es yus tsis kho, yus tsis hlub, yus tsis khib ces yus muab rau tus uas nws tau es nws khib khib na, nws yuav coj mus cawm na. Tej zaum lawv coj mus cawm twb tsis tau tuag ne, nyob ntawm yus tseem sib tuag lawm, nyob ntawm lawv tej twb tsis tuag ne. Muaj tej co txij nkawm nej puas pom peb muaj ib co txij nkawm zoo li ntawd lawm? Thaum ua neej nyob nrog yus tus txiv mas hnov mob li mob xwb, nrog tus poj niam mas mob li mob xwb, tawm rooj plaws mas hais qhov mob nkaus nkaus xwb, nej puas muaj qhov ntawd thiab? Tab sis thaum tus txiv tuag kiag lawm mas niag niam nws zoo hlo lawm, tsis hnov nws nroo mob, cav rog rog dawb paug tuaj mas los nrog rau ib pawg ib pawg lawm. Ob, niag niam no twb niag thaum mob mob sav, cas niag txiv tuag tag tsis hnov mob yog? Mob zoo lawm, niag txiv nqa mob lawm nws zoo hlo. Muaj tej co txiv neej mob mob yuag yuag noj tsis tau mov, niag niam tuag tag rog rog tuaj. Hluas nkauj nyiam hluas nkauj raws raws cas tau poj niam hluas tshaj niag tuag ntawd lawm thiab. No los muaj li na. Es peb ua neej nyob cov txij cov nkawm, cov phooj cov ywg, sib hlub. Sib hlub yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Sib hlub yog sib cawm, sib hlub yog sib pab ntag. Es yus tsis txawj sib hlub ces yus tsis cawm nws. Nws ib nyuag nroo mob los yus yeej tsis pab nws ces yus tsis cawm nws, ces nws qhov mob ntawd na yuav coj nws mus, nws tsis xav nyob lawm, nws xum taug txoj kev dab, tsis xum nrog yus ua neej, tuag zoo tshaj. Ces tu siab ces ib hnub ntshaus yus hnub ntshaus yus ces tuag xwb. Ces txoj kev tuag yog txoj kev uas yus tsis txawj sib hlub, yus tsis txawj sib pab. Es peb tej txij tej nkawm, peb yuav tsum txawj sib hlub, yuav tsum txawj sib pab.